RTS i Telecuraçao ta presentá. E Bapor Informativo. Konta bai muchanan, nos t'ei atrobe den otro programa di Bapor Informativo, e programa ku ta bai duna bo tur informashon over di estadia di San Nicolas aki na Kòrsou. Boso no ta sinta kla? Pasobra awe tambe nos ta bai tin hopi informashon spesialmente pa bo. Informashonnan tokante e pitnan. Boso no ta kòrda pit spela bei? Awèl, pit spela bei a puntra e otro pitnan pa nan por ban buska un regalo pa San Nikolas. Nan a tuma e desishon ku nan ke bai traha un kantika pa San Nikolas. Pero tur e pitnan a bai lag'é ku palabra na boka. Boso no ta kere ku e por logra di haña pitnan bèk? Ami sa. Laga nos mama ku nos hasi kontakto. Laga nos ban wak. Pit, mi ta mirando ku bo ta den un problema i nan ta kiko ta pasando Pit? Ey, ey Rockly, mi ta papia ku e Pitnan, nan no ke tende, nan no ke tende pa traha huntu. Bo sa ki mi ta kere Pit? Ta mihó bo buska un otro strategia, bo ta kere? Strategia? Ey Rockly, bo tin rason. Ey, mi ta pensa algu anto mi ta bin kuné. Ok, bon Pit. Te wero, éxito! Sí Rockly, te grato. Ayo! Bos no ta kòrda ku Americo a bira pretu? Sí. Pitpin a bai baña e kabai, anto el a hasiel e pretu. E no a skucha. El a usa e produkto robes. Awor, Pit Palermo a bin serka dje pa wak ku nan por haña un solushon. Bo ta kere ku nan por haña un solushon? Ami no sa. Nan ta papia, papia, papia. Anto nos no wak kiko tur nan ta papia, kiko tur nan ta bin kuné komo solushon. Solushon pa e kos aki si, pi. Aselié, pasobra e bai ta pretu. Ki bo disi? No, no. Spera fika bai blanku. Bon idea, pi. Bon idea, mi ta bin buska p'e. Bon, pi. Ai, ai, ai. Ei, Pit, esaki son piranha, ti Ai no, Pit, man serio. Cosa no dun ver, Pit? Con con como que men, Pit? No, ai, i Pit, wak e kwashi. Ki ai bo ta kaba? Wak e kabai. I wak bo kwashi. I, i Pit, warda un rato. Abo keda kinanan. Ami ti buska un tikeria. Seka bas, Pit. Abo para kinanan. Ah, e bon, Pit. I, para, esaki, para kinanan, para kinanan. I ta bon, Pit. Hasi liye si, Pit. Draai. Ey Pit bo! Ey Pit Pin! Pit Pin! Ki ta pasando ku bo? Ma bin puntra bo bos. Ey Pit Pin! Ma splika! Duidelijk kaba ma splika hopi bia ku mi no ke niun pit den mi kushina. Pero Pit bo. No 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 no! Niun pero! Kachó ta pafó! Aki den ta hende ta kushiná, anto ami ta un toki studiá! Mi gusta mi kosnan nechi nechi. Pit bo! Ah no ey Pit Pin! Ki bo ke? Un pregunta. Ay, bisa mi pa kaba so mi di kos di ta. I pregunta ta. Ay, papia pa kaba. Mester un tiki hariña. Hariña? Ti hariña. Hariña pa kiko mi yu, hariña pa kiko? Pa, pa, tiki, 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 tiki hariña. No, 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 bisa mi pa kiko. Ey, ey, pi, bubu, un tiki hariña. Hariña pa kiko? Hariña pa. Ey, bo sa kiko? Un tiki Bo sa kiko? hariña. Para kinan? Para. Ata esaki hariña. Ata esaki hariña. Bai. Bai pafó! Bai! Hariña. Nos tur sa ku hariña bo no por usa pa hasi kabai blanku. Ami ta ansioso pa sa kesaki por logra. Pero ya, muchanan laga nos man pa un break komersial i un bes aki nos ta bek ku mas di bo bapor informativo. Ami tin mi chepi. chepita. Ata mi chepe ki. Único manera abo. Cobertura total. Den e chepileta. Ma bo na bo chepita. Ata mi chepe ki. Bel chat SMS. Ata mi chepi. E abo te ora. Stel bo chepi. Chepita, mi chepita mi life. Chepi. E 30 riba bo. Ku mi chepi. Chepi. Y nos ta bek den e Bapor Informativo cu mas informacion pa bo. Piet Bobu ta den cushina ta trahando pepernoot. Piet Bobu, un Piet cu ta sa hopi di mundo culinario, ta trahando pepernoot aki nana pasobra tin un scarsedad. Mi ta kere ta importante pa nos ban wak kico ta pasando den e cushina y nana cu Piet Bobu. Lai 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 la lai lai la lai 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 la lai lai nos ta bai tra un pepernoot aha e e pico aki e nos ta ban tra e pepernoot nan famoso nan ya hahahahay ok prome cos e pasa mi e cuchara magico aha ah mi sinti e cama ta bin aha ok ok ta sa mi e hariña cual ta importante e hariña Aha, y nos a saca un tiki hariña den esne aki, aha, un tiki mas, aha, si nos no traha hopi no, pero nos ta traha nan pida pida, aha, ok, si nos ta traha e hariña un tiki, pero los ok un tiki anto ban wai, alalailailailalailai, aha, hombo, ok, awor aki bo ta pasa mi un tiki dje cané, e cané, aha, e cané aki ta duna e cos un tiki smaak, olé un tiki, sta dushi, aha, aha, nos ta stura un tiki, ata esaki ta haci un tiki e color un tiki mas bruin ainda. I e canta no, alalailailailalailai, aha, i nos a mandra un tiki, nos a traha esaki, awor bo ta pasa mi, e pasa mi manteca, pasa mi manteca, aha, i awor bo tin ku habia isi pa mi, aha, ok, aha, esaki, esaki nos ta bon segun smak no, nos ta bon segun smak e manteca, i bo ta kibr'e, anto segun bo ta bash'e den, bo ta kibr'e chikito chikito. Segun nos ta cantando, Lalailailailalailalai, lalailailai, aha! Ok, aha, nos ta kibr'e chikito chikito sneki. I aha, bo di mes, ora bo kibr'e, e ta ku ser un mansa, no? Anto segun e ta bai, aha, e ta bai, e ta ser e mansa, i nos si ku drai e heup un tiki, lalailailailalailalai, lalailailailalailalai, ai ai ai, i bo wak kon la ku e kolo kaba. Amo! Aha, nos ta drai un tiki mas sneki. Nos ta draai e, draai e, aha, ok, nos ta draai e. Mango! Eh, no, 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 ami no, ami no gusta, ami no gusta, Pete, ok, bo sa kiko? Ban sigui kuné, nos ta ban kue e suku awoki, nos ta ban kue e suku, si, no, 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 a nos trae kos pa kaba, pasobra el a stroba mi kaba e banda, ok, nos ta ban e kaba bon, e yu kòrsou ke gusta kos, nos ta basha e tiki asina aki. Ei basha tur numa! Si! Ei basha tur! Aha! Nos ta basha tur asina aki! Aha! Ora nos ta trae koki ta bin sali dushi dushi! E mira ya! I! Lalalalailailalailalai! Oh! Lalalai! Lo kanta ku mi! Lalalalailailalailalai! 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 Oh! Koki ta bira bon! Tremendo! Tremendo! Si, Pir, bo ta sigur no? Komo bo sa si? Ora Pir ku bo ta kushiná, kos bon. So. He e bosan a mira kiko m'a mira? Pit Bubu a kue e salu en bes di e suku. Kon nos ta bes awor? Tur pepernoot ta smak salu e ora ei. Ai no, Pit Bubu. Ban spera ke por haña un solushon òf ban spera ku hende por bis'é. Mi ta spera ku Pit Koki por bis'é. Bon, laga nos ban pa nos notisia pekuliarnan. Pasobra Popchi Soli e biaha aki tin mas di konta nos. Ok Rockly, danki p'e pase. Awe nos tin un hende importante, Arcucio. Arcucio aki masha dia tabatin contacto caba cu San Nicolas. Nan a haci hopi cos nos bosan sa na unda e ta traha? Na UTS no, claro. Ban scucha cuanto cos e tin di conta nos cu el a haci pa San Nicolas y su pitnan. Arcucio, con ta bay? Hopi bon, bo sa. Anto berdad, for di october ya caba m'a ricibi ariba mi chepi un mensahe di Pete Lakey. Kaminda el a kuminsá pidi mi for di tempu, for di òktober kaba, un konekshon di internet pa henter e kas grandi kaminda Sinterklaas ta biba. Anto naturalmente UTS ku ta e kompania di telekomunikashon di Kòrsou natural mesora nos a prosesá e petishon, anto nos a zòrg pa henter e kas di San Nicolas haña konekshon di internet pasobra nos sa awendia muchanan ta subi riba nan laptop anto nan mes ta kuminsá manda e mensahe pa San Nicolas. Tur e muchanan ku a manda e mensahe kaba pa San Nicolas ya Sinterklaas tene pasobra e konekshon ta hasi. Anto naturalmente tambe nos ta tin kontakto ku Piet Alá. Anto Piet Alá bin konta nos kuantu mensahe e ta risibí tur dia atrobe. Anto ku ku ta kuminsá buska e regalonan pa e muchanan pa San Nicolas. Anto naturalmente nos di UTS ta sumamente kontento ku nos tambe por duna E aporte na San Nicolas anto na nos muchanan. Oh, great UTS no muchanan. Awor, ora ku akuso ta papia ku e piknan, bo ta sinti miedu? Un tiki miedu? No, nunka mi ta sinti miedu, pasobra mi ta kòrda fo'i na chikitu, no, ora periodo di San Nicolas ta kuminsá yega, bo ta kuminsá bira manera mucha kurioso, anto ya kaba bo ta kuminsá pensa riba e regalonan bunita ku bo ta risibí di San Nicolas. Anto ora e dia ta yegando bo sa e anochi prome ku bo bai drumi ku bo pone yerba den sapatu, bo pone awa pa pa e kabai, bo ta lanta mainta trempan asina wak si en bèrdat el a pone el a kome yerba, en bèrdat el a bebe awa. Anto mas importante bo ta wak e regalo. Anto tin bia bo sa ora bo ta un tiki kurioso, bo ta kuminsá buska for di trempan rònt e kas i wak si sende klas por a pasa un tiki mas trempan di lagele. Anto mi ta kòrda ora mi ta mucha chikito asina, mi ta subi ariba kama di mi mama, anto mi ta kuminsá bula asina pa wak si sende klas no por a raga e regalo ariba e kashi. Anto bo sa e prèt ta ku semper mi mama ta gara mi. E ta gara mi semper pasobra mi por drecha kama bon mas no. E periodo aki ta un periodo sumamente dushi, naturalmente mi ta disfruta hopi di dje, anto ki ora ku mi kòrda riba Sinterklaas ta un sentimento di hopi amor. Awor e pregunta ta bini, si Acucio mester pone un sapato awor aki ku yerba ku awa na banda di dje esniki, kiko lo bo pidi komo regalo di San Nicolas? Hopi amor ta úniko kos ku mi ta pidi. Hopi amor, no solamente pa mi risibí, pero pa mi por parti atrobe. Pasobra tin bia kos ta pasa, anto tin bia bo ta lubidá ku kuantu amor bo tin pa duna hende. Anto hopi tempu tambe pa bo bisa tur e hendenan kuantu amor bo tin pa nan. Anto tin pa parti pa nan. Pasobra esei nos ta hasi hopi. Nos ta lubidá di kompartí, nos ta lubidá di bisa, anto nos ta lubidá di bisa kuantu amor. Cuanto aprecio nos tin pa hende. Entonces e cos cu mi ke pidi San Nicolas pa dunami un tiki mas tanto ta e pasenshi pa tin hopi amor pa mi corda bisa tur esunnan cu mi stima anto tambe pa mi por ricibi ele. Ok, enton naturalmente si lo ta e mensahe tambe di Arcucio? Claro, e mensahe ta di Arcucio, duna amor, anto naturalmente cu UTS ta e unico manera cu realmente bo ta keda comunica a traves di internet y tur e otro servicionan. Ay tuti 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 mi tambe ta imagina un tiki amor di bo. Esei tabata Acucion di UTS. Danki Papchi Soli pa e noticianan peculiar manera bo ta haci semper. Bon muchanan, mañan nos tin un programa atrobe, anto den e programa di mañan nos lo ta bay tin caminda cu Matende cu Piet Alá ta bay haña un tarea masha special acerca San Nicolas. Asina ki nos yega na final di otro programa di E Bapor Informativo. Mañan cuarto pa shete nos stay atrobe, anto n'e mesun canal aki nanan, pa sinta recht pasobra nos stay cu hopi informacion specialmente pa bo. Te mañan cu Dios kere.